Светлана Чистанова, Николай Катанов Тангадна, Хакас Хазна университетінде болған, Сойын Алтай Тюркология институтын тосыған. Аннан 2000 жылдоқ Асқыс Аймандағы өк ақсы алзыр келген. Ол мұнда алған специалист хостыры Хакас тілі паза литература үгірчізіп олып ұсыған. Олғандарны ұламда апостолініне көйін өтірші. Паза Светлана Николаевна школы ұстық езіп олшы. Аннан қады мұнда жеті үгірчі тоқын баршы. Олардың арасында парлар қайлары менің қады бастағы күннің алы қады тоқын барелер ол. Баргаяк Виталий Юрич математика үгірчізі кіші кластырдың үгірчілері Камзачакова Валентина Васильевна, дек кіші кластыр үгірчізі Баргаякова Ольга Алексеевна, пазы биология үгірчізі Майнагашева Нина Сергеевна. Изольда Тапоева өк ақсындағы өн школды әдек асқынық немес тұсты оқыт барыр. Ол орыс тілі пазы литература үгірчізі. Пазы парлар мұнда шит специалистер. Василий Карамашев история уроқтарына парша, ол бұ школды екінші жылы тоқыт салды. Иван Кайнаков тұзаң пастағы лышылы. Специалізі хостыры ол хакас тілі үгірчізі. Че ұры қалдағы олған ұрға ол Англия тілі уроқтарына парша. Мен ненжемін достым жұбы ұқтық мәрім түртінші жылы біздің дегар сұрық тапен жұрс Англия тілінің үгірчізі. Келізі, ұңдайлары келіспен жоларға алай шолдың шүрірғар. Иван Валерич шаратқан бұзының күнінің апарырға ол предметі күстінші, сірінші. Кызы тапызып сол на специальность хузы шолыр. Асқыс Аймандағы өк ақсы алдағы школы 9 жылығы. Манда едек бастағы класс хабарыр олғанырға көрт бұрған класс бар. Анна оларынан қады пүл, бұл школды прай 48 балы піл салды. Оларынан санында 9 классты өз күзі тосты. Олғанныр саны бұл школды мұнан көп ол бейінжі. Аныңар ол бұл роктор мұнды қады бірге ештірілшілер. Алдағы үгірінжілер өнінде де физкультураға сықшалар. Танықтера керек үгірінжілер шон палада шақсы оңдайларды база басқазынан қалбызын әртіп, прай күстерін салшалар. База олар палар тоқ шөрін әртіп, шылсай үш қастаман салшалар. Анын өскүрүп алган яблок, морков, паза свекла школдагыларга хыт ала чече. Артканында заң алдагы көрөчүлөр саадыбызчалар. Барысында алган акча школа керек немелерге позулча. Көздүмге школа ибир сиденне олар брай пади тогонду алган аша нашылып алганар.